Lamsogo teisa tini ni kwtal vlog o, hwnkhe tabuk khe bachai mwkhang rok suwi ang apple chai tongo rawi. Tini to ang thasingo mane kisa vlog khaina swkang uansukdo. Tini khe tamo phunukjak hwnwi ani subscriber rokno hwnwi ang uansuk tongdo. Hwnkhe ani content no kwswk kwrwi hwnkha hwnkhe je nogo je samung khlaimani nogo tam khai khai abono ani content norokno ang tamle phunuk manjak jana ba. Hai diba hwnkhe atingkhe je tini ni vlog bo je nogo tam khlai khlaiya abono wngjak hwnwi tini ni vlog bo norok naina rok ta silajadi do. Hwnkhe je ani vlog kwtal nai tongnai subscribe khai hwnkhe subscribe khai rwdi tai like khe nai tongdi tini ni vlog no bo norok yaphangni simi paithak jora. Miya apple chama khe twiya do, tini chama khe kwtwi tong. Toktwi paibumani do, hwnkhe toktwi o tokhirok nangjak, harok nangjak, hwnkhe bono suwi poriskar khlaiwi fridge bisingo khlai dabui tonsinai ta, leta pata wngo hwnwi. Hwnkhe tini ni bazar hati hwnkhe iko denta tei sosa, gangla, hwnkhe mo hwnkhe som kwprap akran, mo hwnkhe wathi bai wanar muya saplujak ta. O 150 rok bwkhwrwi nama balok suka. Amse oroni bwkhwrwi iko duita tamjani sok sogwi kwlai kwlai thangbaikha. Obo kunu bwthai thainai jat da. Lengmwswi kaimani tabole thangkha. Bwlai khakyawi chawi kaima ba o puila le bwlai pura khagwi thumti khe kaijaknai ba thwi thangkha ta. Thaibrwi mankha gangla bwthai, obono tabuk berma bwtwi songwi chanai, nogo kisa paijak tongla abo bai saplugwi song chanai ta. Mamwi rok songwi paikha, hwnkhe tabuk sosa rok, gajor rok, kisa bit rok chagrana phungni chajakya kho. Rawi ready khlai paikha, hwnkhe tabuk chasina se, nahani bit ni colour se bwswk naithotok wng tongkha, yang kuna o hwnkhe bit lobon kisa rwi nakha, tamni hwnkhe okhlai chakhe som chana bagwi ta. Chai pai tabuk khe amani bwkhwnai o kosom khlaina bagwi phurna nai tongo, omo hwnkhe shampoo se, black hair shampoo pho omo tini ama paiti haimani, obono phulwi 5-10 minute tongmani pore bwkhwnai sunai ta. He. Achar se, achar packet, achar packet chadi, achar packet. Achar packet chadi, achar packet chobo, achar packet. Nang je hama kwrwi na, nang je hama jaga kwrwi na. Duita colour bwlasa, duita colour no kuphur kaisa, hwnkhe brown colour hai kaisa. Mairok chai paiwi, diponi kisa thuana hwnwi thuna naima se, tamjani khe tini kisa phanse mwktwrwi se phailaiyo, miya rogo hwnkha hwnkhe haino tongtwi chatwi mwktwrwi se phaio ta, ang se tini khe tamjani mwktwrwi se phaio, mukum sini mukumwi naikha, hai mobile naitwi rokbo mukum naikha, mwktwrwi se phaiya khe ba ta khaikha ang bo barenda o khlai phataro kisa achuk tongphaikha ta, nobar sip sip tini khe belai kheno sal thanda, satung bo kwrwi tini kisa phano satung nukjakya, hwnkhe atingwi. Tam thaipung kumo. O thaipung ni se colour mar kheno naithok ta, hwnai pura kormong tong obo, o bosoro se thaipung kwtal hinwi sao tamo o bosoro thaimani obo. Santi khe kisa achugwi chamano hwnmale watwi se wawi rwkha. Eba phataro ri ramjak, hwnkhe abo ri robai gana tamo. Tabuk hwnkhe sat saka o phaijak kisa sal bo thanda hwnkhe ba tei mwkhwtwng rok naitwi hinwi oro do gangla bwthai kahama kahama khlai thai tongkha iko. Omo se yong iko yong se phugwi rwkha obo sogwi thangsinai. Teibo bising bising tongo bwthai kora kora iko kwbangma se. Khe phantok bo berma bwtwi chanani ojon tongkha, taisa khe raui bwchwlwi se kwrak kwrak wng thangnai kha. Jeswk phantok kwlwi aswkno berma bwtwi bo thogo he da. Khe bo atingwi tubui fridge bisingo dai rwkha ta. Omo hwnkhe a bwtwi tini horo, tini horni mui ta pokora khlaiwi aluk bai khe mui song chanai. Tabuk hwnkhe chwng sat saka se phailaijak kha belai khe bai kwnwi o chwrai rok hwnkhe chini local ni chwrai rok. Omorok uro tol bai tikha hwnkhe pura sikla soman sak baksa wnglai bai tirano. Omorok do oro Debbarma tongo, Garo tongo, hwnkhe ba atingwi borok jotono se kok miliya hwnkhe ba atingwi Hindi kokmang salai tiro borok o chwrai rok Hindi kokmang salai o. Hwnkhe tabuk hwnkhe Blacky no kisa thwngna bagwi logi rwgwna. Bobo saichung selejago hwnkhe ba atingwi chwngno thwngna logi ma rw ta bono. Phari. Oro sap sutui. Yang hat, oro sap sutui. Ha? Kharti ruba. Oro tui nai, ang phai tongo nono. Rignai da sutui rwma kwlai kha saimali amani rignai o. Barbie phaio kha, Barbie, Barbie, bwrwi naithok. O, o, o. Hwn daga chopa kha se haphaio daga rwi. Ni boyfriend nogo kwrwi. Sete kupro. Chuki tola huijak toi kha. O, iko phai kala. Ta. Malai laio kha. Bik bwsai rok. Ni khitong kaisa thik tong phle na nini. Khitong le thik tong phle na nini. Pakok phle. Chama, chama, chama. Ha. Bui khe huijak di, nwng khe rutuk rutuk di. Ei, yang thangbai o, ni Onodip song yang nai di. Chwrai rok huijakmani game thanglai tong do kha, khe ba jotono se chwrai kukno no rutuk ru, tai kisa kotor kotor borok khe jotono yang yang thangwi huijak lai hwnkhe, Arush no jotoni se bo dolo chwrai khe ba chikon khe ba bono no rutuk rwkha ta, hwnkhe yang yang rutuk jajak kha bo maya hwnkhe oro khe kisa kotor kotor yang chini nok bwskang tei khar thanglai ta hwnkhe ba tei Arush rutuk tongjajak manjajaya khe ba Arush no ringwi ang bo sai rwkha yang on thangbai o nai di hwnkhe Arush thangmale manjak bai kha ta. Rwdi, rwdi, peret no budi. Wah. Wah. Puila, puila dagar ma kaham khe ma dagar liya hwnkhe bo. Atwi tak taisa dagar yu kha ta. Second time ma taisa kaham khe dagar ano hwntwi rwi. Wngya kha. Tabuk hwnkha khe phatar kisa thangkha na, Don Bosco jora samung nang tongo, bithi paijaknai tongkha khe ba, miya watwi hinwi paiwliya ta, hwnkhe tini paiyano hinwi. Hwnkhe abono o Don Bosco medicine dogan rogo mwda manno sai miya joto bithi manthokya, yango hwnkha khe to bithi dogan khe tinta da, tinta jani tong kaisa, Nondonogor kaisa tongo, yang Don Bosco oxygen eng side tongkhe duita tong. Hwnkhe duita da wngkha, tinta da wngkha, pok thangkha ang bo. Khe aswk manthokya ta, joto bithi manthokya. Khe oro maya wngkha khe khwna bo eng Lekchumni o thangwi painai kha. Puila chwng ATM o se haphaigra kha, mane rang karina nangbla yago cash puisa kwrwi, hwnkhe ba ATM o haphai rang kariwi se chwng bithi paina bagwi thangnai ta. Hwnkhe bithi paina bagwi thangma se tinta dogan bithi, mane duita dogan hapkha ta do, hwnkhe amo se kaisa phano bithi kwrwi, hwnkhe ba tengwi oro mo se manliya, hwnkhe ba tengwi khwna Lekchumni o se thangwi bithi ma paisinai, hwnkhe ani logi khwna bo nogo phaiti paiti hai sinai ta bithi, hwnkhe tabuk khe chat chana bagwi chwng thanglai tongo. O jagani chat hwnkhe thubo thogo do, hwnkhe borok bo bangsugo bini dogano customer bo bango chat chana bagwi, 20 taka tongo, 30 taka tongo, hwnkhe atengwi chwngkhe 20 takani chasinai ta, hwnkhe iko sok phaikha hwnkhe tabuk chawi nagrana, hwnkhe chat rok chai paiwi tabuk hwnkhe phol dogano kisa apple rok painani hinwi phaimani, hwnkhe omo hwnkhe o banana thaichuk kwrwi da eyamo pho, hwnkhe kg bwswk swngjakliya. Khe nogo thaichuk kumun tong khe ba atengwi twlangliya ta. O bwsa sido apple. Tamo abo khe tal kuphur jat sa. Omo khe kuphur jat. Apple sum twlang na. Thaisa 20 taka obo khe. Obo chikon jat se bwthai mun phan toriya obo. O kosom jat khe kotor jat. Kosom waisa puila twlangmani. Khikrok naila. Bini khikrok se. Tei chikon tei rabai khe hai pan tal to. 2 kg. এটা হচ্ছে আমরা 2 কেজি 720 গ্রাম, 110 টাকা। Bwsa? 110. 110. Khulok di tal. O duita jat nai pha khulok di. Omo rw se rabai khale. O bwrwi chwk chai tongma bo da rakha si do. Obo ta se norom ta. Chikon ni jama tisa. Ke nwng chikon sai tan de yang ke. Aro bo hai sai tong na, ni te o chikon chikon rok kotor na ni o na. Ni khobno kg kaisa rok ni wansuk di na. 3 kg katwtwi na. Tinta. 700, 2 kg 700 bwswk gram bwswk hwnkhe abo. 900. 900 gram da hamo. 10 taka se khayo. Bai da thangno abo ba. Aro, aro, sinjak bani se thaichuk rok tongo aro. Khiliya. Chai nai di. Tal chai pai tabuk hwnkhe a bwtwi pokora khlaina bagwi suprui tongo. O jaga o som swtwi rijak ta, hwnkhe o budul budul wng tongya diba, hwnkhe abono kwsap khlai suprui nanai ta. Hwnkhe alu bai khe je song chanai obono a bwtwi rokno sernani hwnkhe kiskiri o, tamni hwnkhe bo to pereya diba, hwnkhe perewi rwcharwi bwsak rogo nangphai bai o. Bwskango toktwi sermani do pura phatiwi ani yago nangphaimani tabuk hwnkhe twi chwlai khajak ani yago. Babu sok phaikha noro. Bini jaga sok phaikha babu. Salsa bai sogwi salsa bai sok phai amla. Keba sok phaikha nala. Alu sersa paina thangma se aswk ler. Bwtang bwtang tubukha bo. Kismis de. Akham to kismis rai. Bwswk packet kaisa ko kismis. Ko sapan khe 5 taka bang twi kwrwi mante mungana. Alu bo tamsa sersa pang kom khe. Songna bagwi alu rok rawi paikha, hwnkhe tei piyaj thaisa. Aro hwnkhe risum haching moso paste khaina kha. Thok kutung se rwcharwi thangjak jao kha. A bwtwi bo seri paibai khe naithok naithok kormo wng tongo. Puila ang kisa serikha do, hwnkhe ulo khe ama seri rwphai paikha ta, tai bad baki tongmano mar kheno phati sukha, hwnkhe tabuk a bwtwi kaisa chikon kuk naiwi obolai kumun wngkuk khna hinwi chai namani, tobo thok sukha pura phain sruk wng tongo sama se chana muchung thangkha, hai phano mui songwi chana ba sara chaliya ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe mui se munnani naikha ani, hwnkhe a bwtwi rok eko ripaikha, kasing mosola kholjak tongkha, hwnkhe kasing mosola rwkha hwnkhe tei bahai motom wngkhamu. Hwnkhe mui bo kari paibaikha, hwnkhe tabuk khe mai chana bagwi se khurnakha. Ang ruti bo lepni sernakha, hwnkhe tei omo khe 150 baja mai kisa, hwnkhe omo khe mui. Hwnkhe tabuk mai chasinai, hwnkhe tinini bagwi vlog omswk jora twino wngkha, teisa kwtal video tubui tongo norokni bagwi.